puji Tuhata, mari kita siap Ede nomor 565 ayat sada saat Rodi ayat 2. Marhite-hite gorni debata ama dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gorni todi parbadia na tumok palangit dot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di idalo hakku Jehovah nina ibana do haholongan saleng-leng na hubahen makahulongiho dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. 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 Martani yang mahita Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosa na somar mula na somaruju di perbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonon